Маар ыйга холобура улахан астаах улахан ол аата икки аҥаар ыйын миэтэрэлээх помидордары мин олордоору сылдьабын. Ол курдук 15-иттэн саҕалыаҕым. Барытын барыта бириэмэлээх, ону куоттарымыахха наада, онтон таһырдьааҥҥыны ыксаамыахха наада. Наһаа таһырдьааҥҥы билигин эрдэ олордуллубат. Ол курдук март бүтүүтэ Апрель хаҥана олордоллор таһдьааҥҥыны. Онтон улахан астаахтары эмиэ суругун холобура 130 иһин хонуктаах буолан мин уже бу 15-тэн сүүрбэттэн хаҕылыахпын наада холобура. Барыта бириэмэтигэр олоруон наада, билигин буолла холобура ол кэнниттэн дьэ холобура билигин эрдэ сииргэ түннүккэ оҕурсу олордуохтарын сөп, оҕолорун үөрдээри, сиэттэрин үөрдээри. Ол курдук балконный иин диэн баар специально түргэнник үүнэр ситэр. Холобура, сибэкки кашпотор олордон, бэйэлэрэ уот холбоон сибиэһэй оҕурсу холобура оҕолоругар амсатыахтарын сөп. Ону таһынан чупучус диэн наһаа үчүгэй ити ол туохха хаартыскаҕа көрөргө курдук сүрдээх үчүгэй амтаннаах былыргы оҕурсу амтанын курдук амтаннаах оҕурсу баар. Ол ону түргэнник ситэр буолан ону олордуохтарын сөп түннүккэ билигин холобура. Билигин таһырдьа таххара кини ыраах. Ол курдук биһиги оттон итинник ыйдарынан баран иһэр буоллахха апрель бүтүүтэ холобура биһиги сүүрбэтин иин диэки хаҕылыыбыт. Холобура тугу хортуоппуй таһааран рассадалыыбыт эрдэ иһиргэ. Эрдэ иһиргэ эбэһээтинэ аҕыйаҕы рассадалыахха наада. Холобура биир эрээт биир гирээдэ иин диэбит курдук. Ол буоллаҕына оттон хортуоппуйу эрдэ таһааран арыскылатан инчэҕэй опилкаҕа дьааһыктарга үүннэриэххэ наада. Уонна ол үүннэрэн баран туох ити суох суох иһиттэригэр биирдии-биирдии үүннэрдэххэ кини түргэнник бэс ыйыгар холобура сибиэһи хортуоска сиэхтэрин сөп холобура. Итирдик уонна оттон кабачки араас көрүҥүн апрель сүүрбэтиттэн хаҕылыыбыт биһиги. Ону биһи барытын муохха таһаарабыт. Инчэҕэй муохха кинилэр түргэнник таххаллар. Оҕурсуну эмиэ муохха таһаарабыт холобура. Эмиэ үчүгэй баҕайытык 100% билигин сиэмэ наһаа ыарахан, онон хас биирдии сиэмэни сүтэрбэт курдук холобура толкуйдаан оннук оҥоһуллар. Ол иһин буоллаҕына уонна ханнык суорда ханнык холобура атыыланар иһин буолла эбэһээтинэ суорда ыйыллыахтаах. Ол курдук туох март ыйга санбиэри отон арсаадалыыбыт, холобур 15-иттэн сүүрбэтиттэн хаҕылыыбыт. Кини буоллаҕына туох балтараа метрэ уһуннаах буолар, онон холобур тыаҕа таххыбат дьоннор мин холобура ону үүннэрэн барыанньа оҥостобун, ону таһынан кини баһатта атаҕар дылы эмтээх, ону эм курдук эмиэ оҥостон иһэбит холобура. Ону таһынан онтон оҕурсубут эмиэ апрель бүтүүтэ олорор, онон эмиэ ити оҕурсуларга оҕурсуга сүбэлиэм этэ, оҕурсуну барытын биир күн олордуллубат. Биһи холобур сорох оҕуруотчуттар биир күн барытын олордон биһэллэр. Ити олох сыыһа дии саныыбын. Бу элбэх уоппуттаах уоппуттан көрдөххө оннук холобура аан бастаан сииргэ диэн олордубут биһи холобура. Онтон күһүөрү буоллаҕына туох били кэнсиэрбэҕэ диэн кыра корнишоннары олордобут. Онно холобура Клавдия иһин киирэн сөп, кини женскэй барыта сибэккилээх. Онон ити олордоргутугар эмиэ холобура пчелоопыляемый диэн баар уонна барыта женскэй да ол оннук оҕурсулар уонна чупучус диэн ити баар. Ити оҕурсуларга киирдэххэ сүрдээх эмиэ бэйэлэриттэн тус-туһунан буолаллар. Ону эмиэ кэннин үчүгэйдик ааҕан, хас хонуктааҕын расчеттаан, баччаҕа таһынан олортохпуна уже баччаҕа сиир эбиппин диэн уже толкуйдуохпутун наада. Уонна саамай үчүгэй биһи сөбүлээн олордор туохпут суорпут оҕурсуга стелла буолар. Уонна изумрудный поток ол кини уһун. Онон ити хас даҕаны суорду тутан олоруохха наада. Биир эрэ суордунан буолта. Барыта наар Зозуляны олордооччулар сорохтор. Зозуля буоллаҕына кини аһа үчүгэй улахан, салаакка эрэ барар. Онтон кэнсиэрбээн наһаа кини холобура туох наһаа уулаах буолар. Ол иһин ити корнишоннар эрэ холобура кэнсиэрбээ бараллар. Итирдик оттон куоттарбакка барытын кэмиттэн кэмигэр олоттохпутуна биһиги бу кылгас сайыммытыгар баай холобура араас сорт оҕуруот аһын үүннэриэхпитин сөп. Онон күндү оҕуруотчуттар бириэмэни куоттарбакка туох барыта бириэмэлээх, ол бириэмэтин куоттарбакка олордун уонна сайын устата баай. Туох күһүн олох туох оҕуруоттаах буолуохпут, холобура күһүн ону барытын кэнсиэрбэлиибит. Барыта дьиэ кэргэн туһугар оҥоһуллар буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэн экономиката сайдарын туһугар диэбит курдук, холобура атыласпакка эрэ бэйэн олордо. Луугуттан, чесногуттан тугар, хортуоппуйтан тугар тиийэ, моркуобуттан тиийэ, сүбүөкүлэттэн тиийэ. Онон ити сүбүөкүлэни буолла рассадалаан олордоргута сүбэлиэм этэ. Потому что сүбүөкүлэ холобура кыратыгар наһаа үөҥҥэ ылларар, ол иһин рассадаҕа кини кыаттарбат үчүгэйдик үүнэр. Уонна хаппыыстата дэлэйдик үүннэрин. Хаппыыста ханнык баҕара суорда олордуллар, үүннэрэллэр. Онон олох харса суох бэйэҕит туоххутун кэҥэтэн иһин, олордон иһин оҕолору үлэҕэ үөрэтиэххэ наада, сиэттэри. Хапыста ханнык суордун олордохобун этэрэ? Мегатон диэн баар, ону таһынан Славаны сөбүлүүллэр. Ити икки суорду туталлар основном. Наһаа үчүгэйдик үүннэрэллэр, манна үүннэрэр кыргыттар элбэхтэр, оҕуруотчуттар элбэхтэр, онон ити бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык сылдьыһан элбэх тугу уоппуту атастаһар кыргыттар элбэхтэр холобура. Онон үчүгэй үүнүүнү баҕарабын барыгытыгар. Атын бу Лариса Петровна миэхэ олох учууталым буолар. Кини миэхэ элбэх уопутун кэпсээн, бу туох эмэтэ аат-суол ылбыт буоллахпына, бу Лариса Петровна өҥөтө миэхэ улахан дии саныыбын. Онон киниэхэ бу түгэнинэн туһанаммын киниэхэ махтаныахпын баҕарабын. Аха. Уоннаттан бу сибэккилэри баланы билигин бу март ыйга дьэ саамай олордуллар кэмнэрэ. Бу ыйга олордуоххутун сөп эһиги туох петуния араастарын Сортовой петуниялары эрдэ ордубут буолуохтааххыт февраль бүтүүтэ эҥин. Онтон билигин буоллаҕына дьэ бу махровай да петунияны, ампельнай да петунияны, араас боростуой да петуниялары олордорго саамай бириэмэтэ. Уоннаттан атын даҕаны однолетниктары олордорго бу ким этэй? Туохтар Астра, Онтон бу сотору сотору кэминэн луковицаларбытын олордуохпут. Георгиннары бу георгиннары наһаа эрдэ олордон кэбистэххэ кинилэр баланы дьэбиҥҥэ ыллараллар. Ол дьэбиҥҥэ ылларбатын наадатыгар кинини где-то апрель апрель ыйга началатыгар олордуохха наада. Ону олордуох иннинэ туох баар луковицалары барытын обработкалыахха наада. Ол обработкалыыргар буоллаҕына саамай үчүгэй ити Максим диэн препарат баар. Ол Максим препаратка туох икки икки литр ууга биир быычыкаайык флакончик сураллар. Онтукам буона олох кып-кыһыл онно отуттуу мүнүүтэ сытыараҕын хас биирдии луковицаны. Сөп. Уонна оннук туох баар туохтаргын лууктаах үүнээйилэргэ сибэккилэргин барытын онно сытыаран эрэ баран дьэ хайыахха наада. Аны туран буоланна чэ ити билигин туохтары олордоллор. Араас маннык череноктарынан кэлбит розалары, череноктарынан кэлбит арааһынай ити туох любой мастары, виноградтары олордоллор дии дьоннор. Ону аҕалаат даҕаны эһиги бу сразу бэйэҕит үүнээйигитигэр холбоон кэбиһимэҥ. Потому что буоллаҕына соҕуруу дойдуга наһаа элбэх үөн арааһа баар. Ол үөн арааһа кэлсиэн сөп. Ол туохтаргытын кытта элбэххэ элбэх, аҕыйахха аҕыйах буоллаҕа дии. Син биир туохха ити клещ, паутинный клещ диэн алдьархайдаах куһаҕан үүнээйи баар. Ээ үөн баар. Ол клещтээҕинэн олох теплицатын ылан ниччаас үлүгэрдик тилийэ сүүрэн кэбиһэр. Ол иһин оннук гымматын диэн хайаан да кинини аан бастаан туох баар череноктары аҕаллыгыт даҕаны обработкалаан эрэ баран бэйэҕит үүнээйигитигэр холбуохха наада ээ. Ол обработкалыыргытыгар буоллаҕына эһиэхэ барыан сөп интавир, фитоверм, актара, зубр диэн препараттар. Онтон онтон ол үөнтэн эмтээтибит дии. Онтон туран буоллаҕына туох. Үөнтэн эмтээн баран аны ыарыыттан эмтиибит биир 4-5 хонон баран. Фитоспорин диэн алдьархайдаах үчүгэй олох гумат основатыгар оҥоһуллубут препарат баар. Дьэ онон эмтиибит опрыскивайдыыбыт бүтүннүү. Онтон тромболаны туох баар туоҕа этэ-сиинэ барыта сытыйдын, илийдин диэммит ол череноктарбытын ыламмыт хоруопканан ити мин инстаграмҥа көрдөрбүтүм хоруопканан маннык наһаа үчүгэй иһит оҥороҕут уһун гына онно туруору сытыаран кэбиһэҕит. Ол сытыаран бараҥҥыт онно любой туох тугунан стимулятордаах били үүнэригэр сөптөөх битэмииннэрдээх препаратынан обработкалаан ону уутугар кутаҥҥыт ол уутугар хоннороҕут биир суукка устата. Туох баар роза буоллун, виноград буоллун, арааһынай ити туохтар гортензия эҥин любой сибэккини сөп ылаҥҥыт сытыаран кэбиһэҕит маннык олох. Потому что бу туох баар Этэ-сиинэ бу мантыгата барыта инчэйиэхтээх, илийиэхтээх, инчэйиэхтээх эбит. Ол инчэйдэҕинэ кини буолана бу мантан тахсар туоҕа быдан түргэнник күүскэ түргэнник тахсар. Онтон туран кубус кураанах буоллаҕына Кини хаһан ону ол илийэн туохтаан тахсыа ыраах буоллаҕа дии. Ол иһин оннук гынаммыт түргэтэн биэрэбит. Оччоҕуна бирээмэ икки нэдиэлэни биһи сүүйэбит. Вот уонна чэ эһиги күндү көрөөччүлэр олбуоргут иһэ кэрэ сибэккилэринэн сириэдийдин, оҕуруоккут аһа өлгөмнүк үүннүн, бары доруобай буолун, этэҥҥэ сылдьын, ыалдьымаан, бэйэҕит туох дьиэ кэргэҥҥитигэр маннык битэмииннээх астары үүннэрэҥҥит туох маҕаһыынтан атыыласпаккаҕыт бэйэҕит үүннэрэҥҥит туоххутун экономияҕытын экономикаҕытын диэбит курдук сайыннаран дьиэ кэргэн бары битэмииннээх аһынан аһаан диэммит биһиги иккиэн Лариса Петровналыын ыҥырабыт. Ыҥырабыт.